Kihong oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso en Pohnpei, patohwan wauneki iso ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, keriaun Kepina, Speaker keisek ehu en Pohnpei State Legislature, oh iangomwi sounkawada kosonned kan koaros, wauneki sounkopwung lapalap oh iangomwi sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rong pwukat. Rong sang ohpis en Kepina en wehin Pohnpei. Dekehtik, Pohnpei, ni Oktohpa 9, pahr 2025, Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, patohwan towehda groundbreaking ceremony ehu me patohwan wiawi Misko Beach, Dekehtik, wehin Pohnpei. Kasarawi en groundbreaking wet iei kalaudlahn wasahn peidien sohp oh sompihr. Kepina Joseph patohwan wia tungoal sakaradahn kapehse ong audepen project me sansalehr. Nan ah tungoal sakarada e patohwan me project wet me patohwan wia project me keieun lap nan project me kin patohwan pekpekda nan wehin Pohnpei, pwe e patopato ni uwen tala 30 million de silidek. Project wet pahn inenen kamwahwihala wasahn peidien sohp oh sompihr, oh inenen kalaude sapwellimatail kopwou en paien wehi. Kasarawi kesempwal wet patohwan lukepene lapalap en tiahk kan, weliepe kan sang nan FSM National Government, weliepen wehi laud kan me patohwan miniminiong wehin FSM nan kasarawi kesempwal oh pad wet. Kepina Joseph patohwan pohnese utuht lap sang lapalap akan nan palien tiahk, lapalap akan nan government, state government oh pil national government, government en Japan, weliepe sang JICA, diplomat kan oh koaros me iangehr patohng nan kasarawi kesempwal wet. Kepina patohwan doula oh kapehse kamwahu kan me kalaud wet pahn patohwan wiahiong wehin Pohnpei, me pahn rasehng kamangailahn mwekmwekid en kepwe me kin pakadardo, kapwaitikitiklahn pakader en kepwe de dipwisou, pahn alehiong pisines laud kan nan sampah, pahn men ehuong wehin Pohnpei de FSM, oh ni ansowohte pahn kadirehla pwukoa doadoahk me tohn wehi kak apwalih. Kepina Joseph patohwan me rahnwet wia rahn pad nan sapwellimatail wehi nan Pohnpei oh pil nan FSM unsek, pwehki atail ehupene oh iang kadehde project en kalaudlahn sapwellimatail port de wahp en Dekehtik, me wia project me keieun lap nan wehin Pohnpei oh pil nan FSM, ni ah patopato ni uwen tala silidek. E patohwan doula oh patohwan me kaidehkte project en kamwahuong wasahn peidien sohp oh sompihr, ahpw e pil wia mehn kadokepene wehi kan, keirdahn wehi, kamwahulahn wehwehpene en wehi kan, oh e pil wia kilel sansal en ehupene de miniminen doadoahk en sapwellimatail lapalap en tiahk, partner sang wehin liki kan, oh tohn wehi unsek, met pahn wia kamwahu pahn keirda en paien wehi ong sapwellimatail dien mour kan. Mr. Mason Albert, Nurse U, me wia chairman en PPA board, me patohwan wia sakaradahn kasamwo nan kasarawi wet, oh kasamwo ketidi en rahn kesempwal wet me iei Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarki en wehin Madolenihmw, Wasa Lapalap Nahnpwutak Pikiniap, Nanmwarki en wehin Sokehs, Isonahnken en Madolenihmw, Isonahnken en wehin Sokehs, Likend Kelekel, Nahnkeniei Sokehs, Padre Tovi Thompson, lapalap en tiahk oh mwomwohdiso teikan, weliepen FSM President Secretary Lorraine S. Robert, Secretary en FSM TCNI, The Honorable Carlson Apis, Kepina en Wehin Pohnpei, the Honorable Stevenson A. Joseph, Keriaun Kepina, the Honorable Arlene Movick, Ambassador en Japan, His Excellency Nobuo Kagomiya, JICA Resident Representative, Mr. Takashi Watanabe, lapalap en government teikan, oh koaros me iang patohng kasarawi en groundbreaking wet. E patohwan doula oh patohwan me PPA pahn wia arail tungoal kak koaros pwe ren kak kapwaiada project wet pwehn kak pweida nin duwen me koasoandier nan project wet. Honorable Carlson D. Abbas, Secretary en FSM Department en TCNI FSM, pil patohwan patohng oh wia tungoal sakarada en kapehse me pid en national government arail tungoal kairoir ong project wet. Patohwan kapingkihong government en Japan, Secretary Lauren S. Robert en FSM Department en Foreign Affairs oh Office in Charge en FSM Government, me patohwan weliandi President en FSM nan kasarawi wet, pwehki miniminpene doadoahk me aladahr kamwekidpen project wet. His Excellency Nobuo Kagomiya, Ambassador en Japan ong FSM, oh Mr. Takashi Watanabe, pil patohwan patohng oh wia arail tungoal sakarada en kaping pwehki kadoakepen project wet ah pahn doulahr, oh pil ni ansowohte patohwan kapingki arail pahn patohng nan project lap en kamwahulahn oh kalaudlahn wasahn peidien sohp oh sompihr me pahn inenen sewese keirdahn paien wehi, oh pil ni ansowohte wia kamwahu ehu ong dien mwuhr akan. Isonahnken en wehin Madolenihmw, Iso John Adolph, ketin wia mahsen en kaweid ehu patohng mwohn sapwoko oh salapalap nan pwutak Pikiniap, sapwellimar poahngok me oaralape poadoapoad en sahpw, iei wasa project wet pahn patohiong. E ketin kapwilewei sapwellimar kaping ong government en Japan pwehki tohto oh ehupene oh keimwsaki sapwellimar koakoahlip de iren kataman me project wet en apwal ni keneinei oh wahu en mie ong wasa wet. Sapwellimar poahngok iei me wia kapaipen project me sansal. Sawas ong project en kalaudlahn port de wahp en Dokahtik wet, patohsang government en Japan oh weiddo pahn JICA, me patopato ni uwen tala 300. Oh project wet wia project me keieun lap nan wehin Pohnpei oh pil nan wehin FSM. Ma kamwekidpen project wet pahn imwisekla oh pweida, e pahn alehdo sohp en wesik kopwa laud kan arail pahn kak en lelongodo ni wasahn peidien sohp, pahn inenen kalaude palien trade de business, alehda kapwai tikitiklahn dipwisou de kopwa, oh pahn inenen sawas laud nan palien fisheries, ahpw mehlel pahn pil langada doadoahk tohto ong tohn wehi. Keimwseklahn ire iei swearing ceremony. Ni Oktohpa 8, pahr 2025, kasarawien kaulahn pwukoa ehu patohwan wiawi ni conference room me patoh nan second floor ni ohpis en Kepina en wehin Pohnpei. Kasarawi wet tepda kuloak 10 palimenseng, oh Executive Liaison Officer Mr. Denson David me patohwan wia MC oh pil ni ansowohte wia kapakap en ritingada. Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Stevenson A. Joseph, patohwan wia sakaradahn kasamwo nan kasarawi wet. Nan ah tungoal sakarada e patohwan kasamwo oh luke koaros me iang patohng, me iangahki Keriaun Kepina en wehin Pohnpei, the Honorable Arlene S. Movick, Senator Kukuo Abbas Jr., Senator Dionis Simon, Speaker en Kiti Municipal Council oh pil ni ansowohte wia Chairman en Board en Small Business Guarantee and Finance Corporation, Mr. Salvation Salvador, oh Board Members en Small Business Guarantee and Finance Corporation, Mr. Johnny Mushashik, oh Mr. Joseph Felix Jr., Mr. Thomas Pablo, me wia Executive Director en Small Business Guarantee and Finance Corporation, peneinei oh koaros me patohng nan kasarawi kesempwal wet, ahpw mehlel mwahnakapw me pahn kasarawiong board iei Mr. Winold Enos oh ah tungoal werek, Mrs. Angie Enos. Kepina Joseph me patohwanda kaulahn pwukoa wet ong Mr. Winold Enos pwehn iang wia Board of Directors en Small Business Guarantee and Finance Corporation. Senator Kuku Apis Jr. me patohwanda certificate en kaulahn pwukoa wet ong Director kapw, Director Winold Enos. Director Enos patohwan wia tungoal sakaradahn kaping mehlel ong Kepina en wehin Pohnpei oh keriaun Kepina pwehki likilik me ira tungoalenki ong ih, oh pil ni ansowohte pil kaping ong Legislature keisek ehu en wehin Pohnpei pwehki arail tungoal utuht ong en Kepina tungoal pilipil ong ih, oh patohwan kamanalahr en wia emen board en Small Business Guarantee and Finance Corporation. E patohwan kaimwisekala ah tungoal sakarada ni ah patohwan me pahn patohwan wia ah tungoal kak koaros pwehn kak pahda pwukoa kesempwal me kapwaiangehr. Keriaun Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Harry Linus Movick, patohwan wia sakaradahn ritingedi nan kasarawi wet, oh nan ah tungoal sakarada e patohwan wia tungoal sakaradahn kaping en Kepina en wehin Pohnpei oh Legislature keisek ehu arail tungoal kapwukoa ong Board of Directors, Small Business Guarantee and Finance Corporation. E patohwan doula oh peki Mr. Enos en nantihong uwen ah kak koaros pwehn kak pahda oh apwalih pwukoa me e patohlahngehr loale. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan lukelukehte kupwur akan en ketin sapahl Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing.